ECP tedavisi tekrarlanabilir bir tedavidir. Tekrarı şart değildir, şikayetlere bağlıdır. Ama yıldan yıla tekrar yaptıranlar da vardır. Çünkü zaten bir yan etkisi yoktur ECP tedavisinin. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki ECP uygulanan hastaların %5 ila 9 arasında tekrar tedaviye ihtiyaç ortaya çıkmıştır. Yani şöyle söyleyebiliriz, çoğunluğunda tedavi gerekmiyor, hastanın şikayetleri ortadan kalkıyor. Ama 10 hastadan biri kadarında tekrar şikayetler ortaya çıkıyor ve tedavi tekrarlanması klinisyen tarafından uygun görülürse, hasta da bunu kabul ederse tabii ki tekrarlanabiliyor. Tekrarlanmasında da herhangi bir yan etkide artış, yan etki profilinde artış yok. Zira ECP tedavisi yan etkisiz bir tedavidir.